Khawb kev, khawb txoj kev mus rau nraum teb roob Suab Liab no na. Khawb los txog no sab dhau lawm, soj pawg lug no, soj pliag zauj kom los siav rau mam rov qab khawb dua. Khawb tag kis no khawb lub pem no los. Khawb lub pem no los, khawb ib tag kis no khawb tau npaum no, ntshe xyov yuav khawb tsawg hnub thiaj txog nram teb. Yuav khawb qhov no lawm puag nrad no na, ib chim khawb ib hnub seb tau npaum cas mam thaij rau nej saib dua na. Nrog peb saib peb txoj kev peb yuav khawb mus teb os. Nyob rau lub teb chaws no ces yog koj tsis khawb li no ces yuav tso yus lub nrab qaum ev nkaus, tsag nras los yus lub nrab qaum ev nkaus xwb yom. Ces yog tias koj ua laib plaub tsib caug ham xya yim caum hnab nplej ces koj yuav ev tsis tag ces yuav khawb txoj kev no kom haum lawv cov tsheb xeej tuaj mus thauj no na. Soj zom pawg lug, tos tus no luaj tso. Kuv tas lawv luaj ib lwm los tab sis lawv luaj tsis yog, tsis raug poj maim ces rov qab luaj dua tshiab. Tam no yuav tsaus ntuj na, nws twb yog 3 moos. Kuv tas lawv twb luaj tag, yuav khawb raws ib yam li no tab sis lawv luaj tsis raug poj maim ces rov qab luaj dua ib vog ntxiv yuav khawb saum toj zog no. Ces yog li sab dhau ces so pawg tib lug no tos. So noj su na. Tub, koj pom kuv lub hnab? Pom. Tav su ces tshaib plab dhau. Noj su tag na, rov qab khawb toj. Khawb npaum li cas los mus tsis deb na. Yog sab tiag tiag li lawm. Ua, tsam no ces khawb tsis tau li os. Ces txhua yam tawm dab zog los xwb, tsis muaj ib lub tsheb thiaj nrau, tsis muaj tsheb nrau kev li ces khawb li no xwb na. Khwv tiag tiag li. Ib txhia luaj thaum ntej puag tod na, cov no khawb rov qab xwb na. Khawb ib tav su, tsam no ces tav su kiag na, tav su kiag nyuam qhuav los pem los xwb. Khawb khwv tiag tiag, hav zoov muaj txog li no, sawv daws sib pab khawb nroo ntws li no puag nrad los mus xwb. Khawb khwv tiag na. Sab tshaj tsam no ces kuv ces ib ce tsheej tsheej xwb tsis muaj lub zog li. Kuv los thaij rau nej saib tav su kiag na, 11 moos na, khawb no rau tseg ces mus so rau rov qab tuaj khawb dua. Txhua txhua txoj kev teb ces yuav khawb yus yam li no mus xwb na. Sab dhau. Nej tsis tau kev ha. Peb khawb tas peb tsis tau thauj nplej twb ua lawm. Los pem tsev na, thaij peb txoj kev nej saib os. Ces hnub no peb khawb laib deb npaum cas os. Khawb pem no tuaj na, coj nej sawv daws nrog peb taug peb txoj kev tshiab peb khawb hnub no na. Sab tas tas li lawm. Laib tsheb caij no, qhov peb tseem nkawd khawb ces yog lawv caij tsheb yam li no na, laib caij tsheb no. Lawv twb ua kev tsheb coj paj lug yam no tsis tuaj khawb thiab. Qhov sawv daws siv khwv mus no ces twb qhov yuav ua tsheb coj paj lug no lawm. Khawb tuaj deb kawg na. Puag pem tuaj, hav zoov loj li loj, laus ntsuab xiab. Khawb tuaj deb tiag tiag li thiab. Lem loo puag pem. Lawv twb ua li no na, tias lawv cav siv khawb, ua kev tshiab xwb. Los yuav txog pem ncauj ke na. Coob tiag, kuj tsis coob heev, muab saum los ces twb 20 leej. Hav zoov laus li laus, hav zoov loj li loj. Khawb puag pem no tuaj. Ntawm no yog zos Roob Qhib na, peb txoj kev no khawb tsis tau xaus, tag kis tseem khawb ntxiv. Kab tias ntshe yuav khawb li peb hnub thiaj li yuav txog teb thiaj yuav tag na. Sab tas tas li, caj npab tsa tsis tau li. Nyob puag pem no, cov Hmoob puag nrad nej saib os. Khawb tau kho siab kawg thiab. Tshwm txog ncauj ke lawm. Sab tas tas, sab tiag tiag. No ces puag tom peb zos na. Txoj no txoj tom peb zos. Txoj no yog txoj kev loj es tsheb nrau na. Txoj no txoj tsheb nrau. Ces peb thiaj tuaj rhawv ib txoj tshiab no pem hauv na. Hmo no ces hnub no peb saib los xaus li no lawm xwb na. Tag kis peb mam li saib dua toj ntxiv mus. Sawv daws los tsev zom zaws. Sab tiag tiag. Sawv daws los sib ntsib li no lawm xwb nawb. Nyob zoo nej sawv daws txhua tus.